Ya vamos a ver cómo se escucha. Vamos a ver qué pasa. Ahora estoy hablando de forma normal. La probita. Esperando a Sarita que viene el micro. Ya viene el micro. Como usted bien podrá apreciar, viene el micro 275. La verdad que si sale bien esta prueba, qué regio boludo que fui de salir sin la carcasa estanca, ¿no? La verdad que es una boludez. Vamos a ver qué pasa. Amigos, ahí viene el micro. Vamos, Ari. Vamos que hay pisita y canelón para comer.